Shiga ni hpe hkap madat la nga ai Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning, Oktoba shata 13 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tam dun sa wa na re. Sinpraw ginwang ginjaw komiti tingnyang up salang ba Nhkum Tu Awng woi awn ai hte muklum kata galaw ra ai magam bungli masing bawngban hpawng hpe Oktoba 12 ya shani 2:00 PM aten Mai Ja Yang muklum up hkang rung kaw galaw la lu sai re. Ya na zawn bawngban hpawng woi awn galaw ai lam gaw muklum kata nga ai ramma ni, jawng ma ni hte magam gun ni aten lai pru prang hkawm sa ai hte sa lu sa sha ai lam ni law law byin nga ai sha n-ga, lagu lagut lam ni byin nga ai majaw, ndai lam ni n byin hkra, gara hku galaw hkrang shapraw lit la hparan sa wa ra na lam hpe bawngban ai lam galaw ai re. Sinpraw ginwang ginjaw kata Miwa, Myen Sam, amyu ni mung law law shanu nga ai shara rai nna, pyaw chyai ginra law nga ai ginra langai mung re. Ndai ginra kata lahta tsang jawng ni hte hpaji taksu ni law law nga ai rai nna, jawng ma ni pyaw len ginra hkan aten shama ai lam ni byin nga ai sha n-ga, sa chyaru hte kani namhpam lusha ai ramma ni law wa ai rai nna, Sinpraw ginwang ginjaw kata ndai lam ni n byin hkra jawm makawp maga lu na matu mung, bawngban jahkrup ai lam galaw ai re. Ndai zuphpawng hta bawngban jahkrup la lu sai magam bungli masing ni hpe komiti hpaw shagrin la nhtawm, tatut bungli shang lit la hparan sa wa na masing ni nga ai re hpe mung chye lu ai. Hpawng hta Sinpraw ginwang ginjaw komiti tingnyang up hte rau, amu madu, Mai Ja Yang muklum up hkang du hte magam dap salang ni, taksu jawng shagu na jawng up ni, hpaji du ni hte lahta tsang jawng shagu na jawng up ni, magam dap shagu na salang ni shang lawm ai hte galaw la lu sai lam shi sawk Mai Ja Yang salum shiga jaw da ai re. Namhpak ka amyu shayi ni a nambat langai lang na hkrum zuphpawng hpe Oktoba shata 12 ya shani 10:00 ten Shara Tawng Gawknu kaw galaw la lu sai lam chye lu ai. Namhpak ka amyu shayi komiti hpe dai ning 2024 ning Julai shata 9 ya shani hpaw ninghtan da lu sai rai tim, hkrum zuphpawng hpe gaw Oktoba 12 ya shani she lu galaw ai lam chye lu ai. Amyu shayi ni mungdan a magam bungli hta gwi gwi shang tsap let ra ai magam bungli hpe myit hkrum myit ra hte galaw sa wa lu na matu, yaw shada let hkrum zuphpawng galaw ai lam chye lu ai. Namhpak ka mare daw shagu na amyu shayi komiti ningbaw ni, nawku hpung woi sara ni, magam dap kata na amyu shayi ni sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam shi sawk galang shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.